Degaga. Sedangkan Jumai lagi, Bapak, akkadua tauwe bang, nangkopai monri tuli mappelo, mappelo. La ilaha ite. Makanya itu fadilah azan. Jaji nigi-nigi to mangala bang, lolongangngi appala pada-pada egana to mabbere jama. Ilollo topa dosana. Jaji, kagai bapak-bapak pahangi kau se nyamang patu pale ko bangngi tau. Attamagai wettue matu ko subui. Aja simu massamang maneng tama bang, majai rita. Siselleki. Coba. Dan yang kedua, Nabi mengatakan, nigi-nigi tau magala bakki masigi, ternyata nanti di yaumal kiamat, ri esso ri munri matu iyaro to magalae bang, malampe matu ollonna. Apa maknanya di sini? Panjang dia punya leher, mega matu pappenyameng nite iyaro tauwe, coba bayangkan. Makanya kita yang sering mengumandangkan salah satu, sekali lagi saya katakan, salah satu amalan yang paling bagus adalah orang yang selalu mengumandangkan azan di masjid. Makkeda iyaro bapak e, Ustaz. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'uts rahmatan lil alamin basyira wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi izni wa sirajan munira wal yutammima makarimal akhlaq wa takmila bi mahamid as-safa. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lailatan usriya bi ilas sama', ra'aitu rijala wa nisa yadribu ru'usahum fatazilu dima'uhum kan nahril azim. Qala aidan, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul aliyyul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang terhormat Bapak Kepala Desa, yang kami hormati para tokoh agama, tokoh masyarakat, pemuda dan pemudi, alhamdulillah, pada loni mai nato pada sukkuru mappuji tenrigangka ki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pammasena nennia akkamasena, nato pada engka pada paddupai tanre teppe'ta nennia tau'ta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Salawat temmapatutta simata ripattujui ki ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi kaminang paccappurengnge nautusu Puang Allahu Ta'ala ri lebo'na wanua lino napancajiwi petunjuk fid dunya wal akhirah. Mamuaregi nato pada engka pada mulle mitte'i dua tellu ampe-ampena, napada ilolongeng asalamakengnge ri wanua lino, lebbi-lebbi paha alabangnge matti ri ahera, insya Allah. Siji selleng malebbikkeng engka hadere, naiya tomatoa malebbikkeng engka hadere. Sebelum saya masuk di hikmah Isra Mi'raj, engka nengka siwa wettu iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia duduk di satu tempat. Jaji engka nengka siwa wettu iyaro Nabitta tudangngi ri seddie onroang. Jaji wettunna tudang Nabitta, tiba-tiba engkai malaikat Jibril. Napongngi Nabitta nakkeda, "Ya Rasulullah, surona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, man shalla alaika, narekko engka naseng umma'mu, orowane yarega makkunrai, malolo togi taunna, matua togi taunna, mapute togi naseng gamma'na, maloto togi naseng gamma'na, shalla alaika, narekko magalai naseng massalawa lao riko surona Puang Allah Ta'ala." Makkedai Nabitta, napuangngi malaikat Jibril, nakkeda, "Ya Jibril, akkasiagai ummakku massalawa lao ria?" Nakkeda malaikat Jibril, napuangngi Nabitta, nakkeda, "Fi kulli yaumi asyra marratin." Amo wekka 10-mi lalenna siesso siwennie. Nakkeda Nabitta, napuangngi malaikat Jibril, "Aga mujamingengngi iyaro ummakku magalae massalawa wekki 10 lo ria?" Nakkeda malaikat Jibril, "Wallah, demi Allah, ana akhuzu biyadihi wa ummuruhu ala siratikal barki." Iya naseng matu katanni limanna iyatu umma'mu magalae massalawa lo riko wekka 10 lalenna siesso siwenni, sarekkuammengngi aja namabuang ri wettu melo'na nola letena siratal mustaqim. Coba bayangkan. Makanya satu oleh-oleh saya titip, janganlah lewatkan setiap hari, setiap malam-malam kita tanpa melakukan atau membaca itu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jadi bagus sekali. Idi ko puraki seumpama massumpajang berejama kan. Idi magalae maccicil. Iko engka magala maccicil, ai cicil toi. Jadi ko puraki massumpajang ko subui, baca iyaro wekka dua. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pura siki massumpajang loro, baca siakka dua. Akkasiagaki di ri alitta massumpajang lalenna siesso siwennie? Akkalima kan? Jaji lima ikali dua, 10. Natujuni naseng malaikat Jibril, "Fi kulli yaumi asyra maratin." Iya pakkatanni limanna iyatu umma'mu ri wettu melona nola letena siratal mustaqim, sarekkoammengngi aja namabuang. Coba bayangkan. Makanya celakalah di antara kita. Ya nalaba, apalagi ini malam adalah malam yang begitu mulia. Wenninna Juma. Aja tapalaba iye wenninna Jumae. Attekka tama ri essona Juma tanpa melakukan atau membaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jadi engka gasi makkada, "Ustaz, tega kaminang makanja?" Pangka tu tau sesa pahangngi. Ini pernah saya ditanya, makkada, "Ustaz, tega na kaminang masero malebbi ibaca salawa?" Apa iyaro naseng salawae duang rupai. Engka naseng salawa sukku, engka to gare salawa pokko. Jaji iyaro iya makkadaka tega na yasengnge salawa sukku. Makkada yasengnge sukku, ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya makkadaka tega na pokko, makkada Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kira-kira, Ibu, di mana letak perbedaan kira-kira? Kata Sayyidina. Padahal iyaro Sayyidina itu semacam gelar. Pada idi ko puraki makkuliah, engka tu ballo-ballona monri. S.Pd. atau S.Pd.I., tergantung dengan jurusan. Jaji kata Sayyidina itu terserah, meloki bacai Sayyidina Muhammad, meloki bacai Allahumma salli ala ali Muhammad wa ala ali Muhammad. Idi mani, iyami namaja. Iyami nasala ko iteppui asenna Nabitta, na de' to massalawa. Jadi, sekali lagi saya katakan, janganlah lewatkan setiap malam atau setiap hari tanpa melakukan atau membaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Siji salam malebbi'kang ka hadere, naiya tomatoa malebbi'kang ka hadere. Sekarang kita masuk di hikmah Isra Mi'raj. Sebelum saya lanjut, meka makkutana. Makko motoga roana ko mabbere jamai tauwe ko subui? Eh? Ade? Ai. Inilah intinya yang kita mau bahas, eh. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perhatikangngi. Karena alena tomatoatta, Bapak Kepala Desa mengatakan, ammekkoki, mudah-mudahan apa yang disampaikan bisa kita terapkan. Jaji tangkalingani. Napaui Nabitta makkedai, "Lailatan usriya bi ila sama." Iwettukku naseng menre tarima iyaro sempajang. Perhatikangngi, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj, wettunna menre Nabitta tarimai iyaro sempajang, lailatan usriya bi ila sama. Raaitu rijala wa nisa. Jaji engka dua tau naita Nabitta, siddi oroane, wa nisa, siddi makkunrai. Jaji ero dua tau naita Nabitta wettunna menre tarimai iyaro sempajang, yadribu ru'usahum fatazilu dima'uhum kan nahril azim. Ternyata iyaro duae tau naita Nabitta nalai jari-jarinna dua. Purai nala jari-jarinna dua, na baru najilli iyaro matanna, gangka labu iyaro jari-jarie, coba bayangkan. Makanya peristiwa Isra Mi'raj itu, siare-are kajajian naita Nabitta, salah satu di antaranya engka oroane siba makkunrai, naita Nabitta nalai jari-jarinna dua, nainappa najilli matanna gangka labu iyaro jari-jarie, coba bayangkan. Jaji purai najilli matanna, nainappa gora, "Aduhai, celakalah kami, cilaka pa ini makkokkoe." Ya purai najilli matanna, nacabu messu, nappasi nassoppa iyaro goro inge'na gangka labu iyaro jari-jari. Engka kira-kira ri alitta pura soppa goro inge'na gangka labu jari-jarinna? Degaga. Tapi ri esso ri munri matu, bou, mega matu taita. Wedding jaji bali bolata tu. Pe tangkalingani. Purai najilli goro ingena, nainappa sigora, "Aduhai, celakalah kami, cilaka pa ini makkokkoe." Jaji ero Nabitta herangngi Nabitta, natanai sisengngi malaikat Jibril. Nakkeda, "Ya Jibril, man haula'i?" Niga naseng oroane siba makkunrai alena muto jilli matanna, nasoppa goro ingenna, nainappa gora, "Celakalah kami, man haulai," niga naseng iyaro? Aga naseng malaikat Jibril napuangngi Nabitta, nakkeda, "Ya Rasulullah, surona Puang Allah Ta'ala, iyaro naseng duae tau taita bal hum min ummati, iyanaro naseng umma'mu wettunna tuo ri alitta." Contomi. Bal hum min ummati, iyanaro naseng umma'mu, wettunna naseng tuo ri wanua lino, magala naseng massompajang. Tapi tannia wettunna nonroi massompajang, coba bayangkan. Apa makna dari sini? Sepakat para ulama mengatakan, sedangkan to massompajangnge matu ri esso ri monri massasa kale, magapa kira-kira to de'na sompajang, coba bayangkan. Makanya sekali lagi saya katakan, hikmah Isra Mi'raj itu adalah salat. Melo itaro makanja sompajang. Itulah sebabnya ada hadis Nabi mengatakan, "Man gada ilal masjidi waraha." Nigi-nigi naseng tau Mallalang lo masigi. Ji, pada-pada idi. Isalai bolata na to mallalang lo masigi. Aga naseng Nabitta, "Man ghada ilal masjidi wa raha." Siapa di antara kalian yang selalu berjalan ke masjid, naseng Nabitta. Aga naseng Nabitta? A'addallah. Pada saat kita berjalan, a'addallah nuzulahu fil jannah. Okkoniro nabangungekki Puang Allah Ta'ala seddi bola ilaleng suruga, lengka'ni siba pakkanriang, coba bayangkan. Jaji idi mallalangnge yonna lo mai. Pada saat kita berjalan, i wettu de'pa tamassempajang iye, nappaki mallalang lo masigi. Jaji tania iya nakenna. Pa iyaro iya salai leppangeng, de' ku mallalang, mangotoka. Cuma ulama itu yang mengatakan, kalau bunyi hadis mengatakan, nigi-nigi to mallalang. Cuma ulama mengatakan, sedangkan mallalangi na ibangungeng suruga, magapa ko mamotoroki? Coba. Nah, a'addallah nuzulahu fil jannah, maka di situlah Allah membangunkan satu rumah, lengkapni siba pakkanriang. Coba bayangkan. Makanya sebelum saya lanjut di hadis yang selanjutnya, meka mangkalinga jancitta, Ibu, karena sering saya masuk takziah di sini, de' nangka kuruntu ibu-ibu maroa pada-pada iye. Biasa ko mattasia ka koromai, bu, biasa tessijiji mi makkunrai. Jaji meka mangkalinga jancitta, Ibu. Pada melo naki mabbere jama kira-kira. Ai, de' meto matte ai. Insyaallah. Makanya satu lagi, ada hadis, coba perhatikan ini hadis. Ini hadis sering sekali saya sampaikan. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha," idi makuttue mabbere jama tangkalingani. Makkedai Nabitta, "Innallaha," sesungguhnya Allah, "yahsyuru masajidad dunya yaumal qiyamah." Iya matu masigie, iye masjid apa namanya tadi ini? Masjid seddi naki matte apa ko massamakki de' namannassa. Masjid Nurul Jihad. Jadi iye matu masigita iye naseng Nabitta, Nabitta paui, tania iya paui. Makkedai Nabitta, "Innallaha," sesungguhnya Allah, "yahsyuru masajidad dunya yaumal qiyamah." Iyaro masigie matu ri wanua lino pada-pada iye masigita e. Naseng Nabitta, "Yahsyuru masajidad dunya yaumal qiyamah." Napancaji kappalai matu Puang Allah Ta'ala iye masigie ri esso ri monri, coba bayangkan. Jadi pernah engka nangka waktu dulu itu, setiap bulan itu ada pengajian saya di rutan, ri lembaga. Jadi itu ya biasa ulang-ulang tama Tarungkuang. Tapi de' kuitikkang, tama ma macceramah. Pernah satu waktu itu, ini hadis saya sampaikan di sana. Kadaka innallaha ta'ala, itu masjid yang ada di rutan itu, Masjid Al-Ikhlas namanya. Jadi makkadaka innallaha ta'ala yahsyuru masajidad dunya yaumal qiyamah. Iya matu masigie, Masjid Al-Ikhlas, napancaji kappalai matu Puang Allah Ta'ala ri esso ri monri. Kan ko ilalakki tu attarungkuangnge maccarama, to masala mega ilalang. Jaji engka siddi bapak-bapak, aggora iyaro bapak e, "Ka Ustaz, itongammuga je tu haddese tapau?" Jaji makkadaka, "Kenapa tidak?" Na Nabitta paui. Makkada iyaro bapak e, "Ustaz, ko tongangngi napancaji kappala matu Puang Allah Ta'ala iye masigie, niga na matu karanne'na ri esso ri monri?" Jaji napappadai ko mangotoi. Jaji ku puangngi, "Kaka, ini pertanyaan apa perlu saya jawab?" Makkeda iyaro bapak e, "Tidak mungkin utanaiki, Ustaz, ko de' kuapparelluangngi jawabang." Jaji makkadaka, "Iye masigita iye Masjid Nurul Jihad, iya ko meloki sappai karanne'na matu ri esso ri monri e, ribuan tahun yang lalu pura napau Nabitta makkadae, 'Wal muazzinuna yaqudunaha.'" Nigi-nigi tau magala bakki masigi, nakkada, "Hayya 'alas shalah." Iyanatu matu karanne'na iyatu kappalae, coba bayangkan. Makanya itu Imam Nawawi syarah dari kitab Riyadus Shalihin, dia mengatakan bahwa nigi-nigi tau magala bakki masigi, yang paling pertama Nabi mengatakan, Iya tu to magalae bakki masigi lolongengngi appalang pada-pada egana tauwe mabbere jama ki masigi. Jaji contoh, jaji ko engkaki seumpama 130 mabbere jama Isya yonna, nigi-nigi tau bang, lolongengngi appalang iya tu pabbangnge 130, ilollo topa dosana 130, coba bayangkan. Yakkadagaki di Bapak, boh, ega Pak Ustaz, makko memang apa alena pabbangnge nassabari nato padangka maneng sipulung coba. Engka naga masigi pura taruntu ri Kecamatan Mattiro Bulu, degaga tobbakki masigi na 10 tau. Engka kira-kira? Degaga. Sedangkan Jumai lagi, Bapak, akkadua tau webbang, nangkopai monri tuli mappelo, mappelo. La ilaha ite. Makanya itu fadilah azan. Jaji nigi-nigi to magala bang, lolongengngi appala pada-pada egana to mabbere jama. Ilollo topa dosana. Jaji, kagae bapak-bapak pahangi kau se nyamang patu pale ko bangngi tau. Attamagai wettue matu ko subui. Aja simu massamang maneng tama bang, maja irita. Siselleki. Coba. Dan yang kedua, Nabi mengatakan, nigi-nigi tau magala bakki masigi, ternyata nanti di yaumal kiamat, ri esso ri monri matu iyaro to magalae bang, malampe matu ollonna. Apa maknanya di sini? Panjang dia punya leher, mega matu pappenyameng nita iyaro tauwe, coba bayangkan. Makanya kita yang sering mengumandangkan salah satu, sekali lagi saya katakan, salah satu amalan yang paling bagus adalah orang yang selalu mengumandangkan azan di masjid. Makkeda iyaro bapak e, Ustaz, iya ko engka karannena, niga matu supirina? Di dalam hati saya itu, iya bapak e, deto napusa yakkalang. Purai nasappa karannena, nasappa si supirina. Jaji makkedaka, iko meloki sappai matu supirina iya masigita Masjid Nurul Jihad, makkedai Nabitta, "Wal a'immatu yasuqunaha." Naiya Pu Imang alena matu palari ye masigi e, coba bayangkan. Makanya itu antara imam dengan muazzin itu tidak pernah terpisahkan. Wal a'immatu yasuqunaha wal muazzinuna yaqudunaha. Nah, persis saya ingat itu waktu tama sikola, waktu saya masih sekolah dasar. Engka tu oto menre Juppandang itu mobil yang panjang. Mobil apa namanya itu? Ya, oto Pipos. Jadi, iya matu iya masigita persis seperti itu. Jadi, ri wettu luttu'na, melona matu luttu iya kapalae, makkedai Pu Imang napuangi Pu Katte, "Wal muazzinuna yaqudunaha." E Pu Katte, tallu babanna masigi, tutu'i. Aja ga mupenre sangadinna to magalae mabbere jama, coba bayangkan. Magani kira-kira idi makuttue mabbere jama, teko melo lao. Napurani tutu. Jaji sininna pabbere jamae engka manenni matu ilalang. Engka tona matu okkoro. Pa maja tu ko iya maccaramangngi naiya degaga. Jaji sibawaki. Jaji ko pada engka manekki matu ilalang, makkani matu Pu Imang napuangi Pu Katte. Tutui aja ga mupenre. Sangadinna to magalae mabbere jama. Coba perhatikan itu, ko mangotoki kan? Ko meloki menre Juppandang, tiba-tiba makanja tudangnge yase. Tiba-tiba engka barang tattangngi monri. Coba perhatikan gare karannena iyaro to yaga najama. Natette'i banrenna otoe sebagai tanra kada, "E supiri, e leppakki, e tattangngi baranna ajie monri." Makkotoni matu iya masigie, ri wettu melona luttu engka matu siddi kalompo ibu-ibu gora matu i monri. Contoh mi he. Gora matu ero ibu e nakkeda, "E Pu Imang, tajakki he." Ya, iyaro Pu Imang napuangi Pu Katte, "Wal muazzinuna yaqudunaha." E, niga nasa tau gore monri Pu Katte. Nakkeda, "Yanu Pu Imang," nakkeda, "Niga tau?" Nakkeda, "Rombonganna iyatu ibu-ibu e majjilba warna abu-abu e." Contoh mi he. Niga nasangi monri nakkeda, "Yanu nasang." Apa tu nasangi monrinna masigi pance-pance taunna. Contoh, makkedai Pu Imang, napuangi Pu Katte, "Wal muazzinuna," biasa buka nasang tama masigi. Tergantung. Ko biasa ki naita Pu Katte, makkedai Pu Katte, nakkeda biasa mua Pu Imang. Nakkeda Pu Imang, tega wattu? Makkeda Pukatte, ko mammiraja i tau. Contoh mi. Apa engka tongatto je tu tau. Iyapa tu nangka pole. Iyapa tu siruntu, ko mammaului, na mammiraja tau. Tapi de to ga realita. Komi ah? Makko motor ini. La ilaha illallah. Makanya itu, saya heran sekarang. Sekarang kita ini sudah berada di ujung atau di akhir bulan Rajab. Tinggal 1 bulan kita masuk di bulan Ramadan. Itu di kampung saya itu. Ko kampungku ya biasa kan apa bangga-bangga ibu-ibu, ai. Kayak ibu-ibu di kampungku setiap hari raya Idul Fitri itu, de' nangka kurunti mabbere jama moloro. Assara. Apalagi ko mattarawe de' nangka nairita. Tapi pada saat hari raya Idul Fitri, la nangka yoloi mabballa sajadah. Nala maneng onroanna to magalae mabbere jama. Iya tosi ya eloku apa iko tu makuttu mabbere jama e. Makuttu mattarawe, iya tosi ya eloku, iya ko meloku mabballa sajadah, aja mu mariolo. Kono tu mai monri e. Iya makanja ko riko saddena time-timeang. Contoh mi. Pada melo naki mabbere jama kira-kira. De' meto mate ai. La ilaha illallah. Makanya sekali lagi saya katakan, hikmah yang kita mau ambil, perbaikilah mulai dari saat sekarang ini. Mari kita sama-sama merubah. Idi makuttue mabbere jama ki masigi. Celakalah di antara kalian. Makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadana," nigi-nigi tau mario marennu nasaba apolenganna ulang Ramadan, nappaki mario iye. De'pa tau mattarawe, de'pa tau massempajang, harramallahu jasadu ala niran. Naharangangi Puang Allah Ta'ala iyaro watakkaleta, nagessa matu apinna neraka. Coba bayangkan. Makanya sekali lagi saya katakan, iyako irapi matu ulang Ramalangnge, perbuatlah sebanyak-banyaknya ibadah. Karena kenapa? Boleh jadi bulan suci Ramadan ini adalah bulan suci Ramadan terakhir bagi kita. Maega tau melo rapi ulang Ramalangnge, mega tau melo pakkigunai matu iye ulengnge, akan tetapi yolopi Puang Allah Ta'ala mobbii untu nrewa. Makanya beruntunglah di antara kita, yako idapi ulang Ramalangnge na ipakkiguna nasibawai madeceng, terutama iyaro sempajang bere jama. Makanya saya ingat sekali, suka sekali perkataan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Itu Umar bin Khattab pernah dia mengatakan bahwa, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Rekeng memanni aleta makkokoe, riolo de'pa narekengngi Puangnge. "Wazinuha qabla an tuzanu." Timbang memanni aleta riolo de'pa natimbangngi Puangnge. Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah mengatakan, orang yang paling bodoh di atas kebodohan, bettuanna tau kaminang bangngona bangngoe. Saya ulang kembali, orang yang paling bodoh hidup di muka bumi, aja lalo tapabbele-belengi aleta, iyengkalingagai tauwe bakki masigi, na de talao. Jadi orang yang paling bodoh, iyako nangkalinga tauwe bakki masigi, na de nalao. Tangkalinga manammu kapang di? Lomuki kira-kira? Insya Allah. Nah, itu hikmah yang pertama je. Pu Imang, Ibu Katte, kemana nih? Melo mana nih gare matu tama ko subui. Nah, sekarang yang kedua. Lailatan usra bi ila, wettunna menre Nabitta terima iyaro sempajang. Engka siddi orane siba makkunrai yang paling banyak dilihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ada seorang wanita. Engka makkunrai naita Nabitta, dia mengambil gunting. Engka goncing nala, nappa nagoncing iyaro lilana. Rattai lilana, diutuhkan kembali, nagoncing si. Rattai nagoncing si, rattai nagoncing si. Makkutana si Nabitta, naka, "Ya Rasulullah." Tapuangngi malaika Jibril, naka, "Ya Jibril, man haulai?" Niga naseng makkunrai tuli nagoncing naseng lilana, rattai nagoncing si, rattai nagoncing si. Nakkeda malaika Jibril, napuangngi Nabitta, nakkeda, "Ya Rasulullah, bal hum min ummati." Iyanaro naseng umma'mu ro, magala naseng tuli caritai ja'na bali bolana. Bah. De to gaga realitta. Eh? Mega. Akkai gare limanna nairita penna taunna e. Ede. Makanya itu Nabi berpesan, Coba didengar. Aga nasana, aja na tasijillo. Nairisseng tu taunna. Matanrattu to magalae mannanna nasa gurutta iya nangka tau. Malabbai rita timunna maga mannanna iyatu. Nah, aga naseng Nabitta, makkedai Nabitta, napongngi sahaba'na, nakkedai, "Ayyo ashabi, sahaba, atminu li bainal ihyaini atminu lakal jannah." Ini pesan Nabi. Nakkeda Nabitta, "Ayyo ashabi, sahaba, atminu li bainal ihyaini atminu lakal jannah." Ko mulle nasajjamingang iye duae he. Ko mulle nasappakanjaki batemu parakai iye duae, atminu li bainal ihyaini atminu lakal jannah. Nakkeda Nabitta, ko makanjai batemu jagai duae, atminu lakal jannah, iya nasamatu gatta ko tama suruga. Nakkeda sahabat, "Ya Rasulullah, apa yang dua yang musti kami jaga?" Nakkeda Nabitta, "Nomoro siddi al-fammu, kendalikan lidahmu." Jadi sumber dosa di tubuh seseorang itu ada dua. Yang paling pertama, kendalikan itu lidahmu. Itu yang paling baik, iya je makanja, Ibu. Jaji ko de naparallu, aja na je naipau. Itu coba perhatikan. Iyaro Nabitta engka nangka sewettu najokka sibawa sahabat. Kalau tidak salah itu iyaro Nabitta jokkai sibawa pangulutta Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Iwettunna jokka pangulutta Umar bin Khattab sibawa Nabitta, begitu dia berjalan, tiba-tiba ada kuburan dua. Dia melewati area pekuburan, engka kubur, engka kiburu sebelah kanan, engka to kiburu sebelah kiri. Tiba-tiba itu Nabi attottongi ri pallawanganna iyaro kiburu. Nainappa makkutana Nabitta, napuangngi sahabana, nakkeda, "Sahabat, apakah kamu tahu kuburan yang pertama ini, ini yang sebelah kanan dengan kuburan yang sebelah kiri?" Nah, makkeda pangulutta Umar bin Khattab, napuangngi Nabitta, nakkeda, "Ya Rasulullah, ada apa dengan kedua kuburan? Maga nasa takkutanangngi, niga nasa kiburu iye?" Nakkeda iye sahabat, "Ya Rasulullah, saya tak tahu. De' nasa kussengngi niga nasa kiburu, maga takkutanangngi." Nakkeda Nabitta, napuangngi sahabana, "Sesungguhnya katanya kedua kuburan ini isessei nasengngi laleng kiburu." Makkeda pangulutta Umar bin Khattab, napuangngi Nabitta, "Ya Rasulullah, dosa aga nasenna isessei lapong tau ilaleng kiburu?" Coba perhatikan. Dosa aga nasenna jama? Nakkeda Nabitta, napuangngi sahabana, nakkeda, "Ayo ashabi, sahabat, kuburan yang ada di sebelah kiri katanya ini, iya naseng kiburu e, tania to naseng dosa loppo najama, dosa biccu mi." Nakkeda sahabat e, "Dosa aga surona Puang Allah Ta'ala?" Nakkeda Nabitta, "Dia disiksa gara-gara al-fammu, karena mulutnya, nasaba lilana, nasaba magala mennenna." Berarti makkunrai nakenna iyaro. Makkeda si Umar bin Khattab, nakkeda, "Ya Rasulullah, kuburan yang satu katanya ini, niga nasengngi, dosa aga tosi najama?" Makkedai Nabitta, "Sesungguhnya dia disiksa di dalam kubur gara-gara dosa mabiccu mi." Nakkeda sahabat, "Ya Rasulullah, dosa aga najama?" Nakkeda Nabitta, "Dia disiksa gara-gara air kencing." Berarti orane nakenna iyaro. Berarti dua mitu matu isessa ri esso ri monri, siddi oroane, siddi makkunrai. Jaji ko engka laing modele'na taita, alena manitu modele. Nah, nakkeda Nabitta, "Atminu li, jagalah yang dua ini." Makanya sekali lagi saya katakan, ini mulut kalau tidak penting untuk diucapkan, ndak usahlah. Iya makanja Bapak, Ibu, iya ko engka aga-aga melo ipau. Na iyaro aga-aga melo ipau aga-aga makapa. Bettuanna, kalau tidak ada timbangan, tidak ada nilai ibadah yang kita mau sebut, ndak usah, lebih baik kita diam. Makanya itu Nabi mengatakan, "Sikanja-kanjana nasang ummakku yang keluar dari mulutnya itu adalah yang bernilai ibadah." Iyana ribaca ro, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Daripada icerita, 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 na degaga appalanna papole. Nah, itu yang kedua. Jadi, janganlah di antara kita ini, maka mulai malam ini, hikmah Isra Mi'raj yang kita mau bawa pulang, appisauni ro tuli magala caritai, caritai ja'na bali bolae. Nasaba engka metto je tu makkunrai ai. Naruntu maneng ja'na bali bola. Naisseng, oh, Engkai naseng iyanu yaseng Juppandang stroke-i. Katai naseng iyanu ilaleng rumah sakit menre takanangnge. Padahal engkero lakkainna jamba-jamba na de naissengngi. Itu. Sekarang yang ketiga, hikmah yang kita mau ambil. Nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, coba perhatikan ini yang ketiga. Aga naseng Nabitta? Makkedai Nabitta, "La yadkhulul jannah." De naseng nattama suruga iyatu tauwe. Nakkeda iya sahabat, "Ya Rasulullah, niga na naseng tau de nattama suruga?" Nakkeda Nabitta, "Yakni qati'a ma rahimin," adalah orang yang memutuskan tali persaudaraan. Iyaro napauro alena tomatoatta Pak Desa, makkeda ko makanjaki mambeli bola, turungi barakka. Tapi inilah yang banyak terjadi sekarang. Makanya coba perhatikan, akkatallu tu tuli napau iyaro Nabitta, attottongi Nabitta kiase mimbara, nainappa napuang sininna sahabana, nakkeda, "Ayo ashabi sahaba, ketahuilah, la yadkhulul jannah, la yadkhulul jannah, la yadkhulul jannah." De nattama suruga, de nattama suruga. Nakkeda sahabat, "Niga na tau de nattama suruga? Celakalah dia." Nakkeda Nabitta, "Yakni qati ma'a rahimin," adalah orang yang memutuskan tali persaudaraan. Makanya itu ada satu riwayat, ada seorang raja tau sogi. Ternyata ini raja ini meloi menre papole pakkasiwiang hajjie. Namun orang ini nasaba mega waramparanna, dia sebatang kara. Dega ambo'na, dega indo'na, dia cuma sebatang, dega keluargana. Maka masuklah di satu kampung, jokkai tama okkoro kampung, diumumkan di satu kampung, apakah di kampung ini ada orang yang amanah, yako ipakokkongi aga-aga, itaruangi nasang aga-aga, maladda nakkalitutui iyaro aga-aga. Satu kampung mengatakan, "Degaga naseng to malampu okkohe. Jokkako nasang okko tu mai bale kampong. Jangan sampai di sana itu engka tau okko tu nasang sisuku sali kampong. Jangan sampai di kampung itu ada orang yang amanah." Jokka siaro lapong tau. Napuassi sininna pakkampongnge, "Apakah di kampung ini ada orang yang amanah? Yako ipakokkongi aga-aga, maladda nakkatili-tutui iyaro aga-aga." Maka berteriaklah satu orang, engka naseng siddi tau okkohe, tau kasiasi, hidupnya biasa-biasa sekali, tapi dia ahli ibadah, magala massempajang, magala mangaji. Maka raja ini mengatakan, "Tunjukkan di mana dia letak dia punya rumah, tega bolana." Maka dikatakanlah, "Okkoro naseng, okkoro, okkoro," maka didatangilah. Ternyata ini raja lettui bolana okkoro lapong tau. Maka ditanyalah, "Apakah kamu bernama Fulan bin Fulan, Yanu binti Anu?" Magala naseng massempajang, magala ko naseng mangaji. Yako ipakokkongi ko naseng seddi aga-aga, maladda muakkalitutui naseng iyaro aga-agae. Nakkeda iyaro lapong tau, "Naam, ya, sayalah yang dimaksud." Makkeda iya rajae, "Saya ini sementara ingin melakukan ibadah haji. Engka naseng waramparakku sipolo kampong. Harta yang saya miliki tolong kamu jaga. Jagai naseng iyaro. Nanti saya pulang, lisuka naseng pole ki tana Mekkah. Seperdua harta yang saya miliki kita potong dua. Ibage dua i matu iyaro aga-aga. Tapi engka panrewa." Ternyata ringkas riwayat, engka lisu pema iya to sogie, rajae pole ki tana Mekkah. Ternyata masuk di kampung itu, dicalilah itu orang. Tega naseng iyaro to biasae magalae massempajang, magalae mangaji. Iyako ipakokkongi aga-aga maladda nakkalitutu iyaro aga-agae. Satu kampung mengatakan, 4 hari yang lalu ternyata dia kembali menghadap kepada Allah. Lembai ri pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maka raja ini mengatakan, napuangi pakkampongnge, "Bagaimana ceritanya? Dia meninggal sementara ada harta saya, saya titip sebelum saya naik menre ki tana Mekkah." Satu kampung mengatakan, "Dia tidak memiliki keluarga, degaga sumpulolona, dia cuma sebatang kara, calelena mi atu lapong tau." Makanya ini raja didatangilah seorang ahli ibadah. Engka to magala mabbere jama, maka ditanyakanlah, diceritakanlah. Nakkeda iyaro naseng iya mega waramparakku, kupakokkongi naseng iyanu, magalai mabbere jama, magalai mangaji. Tiba-tiba dia pulang lembai ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Sementara harta saya bagaimana? Maka naseng iyaro waramparakku. Nah, ahli ibadah ini mengatakan, "Coba-cobai gare, Ada satu sumur, engka naseng bujung okkoro. Enre'ko naseng matu okkoro ko wenni. Kamu teriak, in kana shalihan. Ko tongengngi passumpajang iyatu sahabatmu, tongengngi magala mangaji, musti engka baliwi tu. Makanya sepertiga malam. Ini yang raja ini ternyata loi okkoro. Maka teriaklah di sumur itu, "Wahai fulan bin fulan, anu binti anu, kamu adalah orang yang ahli ibadah, magala mangaji, magala mappasusaka, magala massidakka. Dulu sebelum saya berangkat ke tanah Mekah, engka waramparakku taro ko tega naseng mutaro." Ternyata dia berteriak, berteriak sampai tiga kali diulang. Ternyata de gaga baliwi. Makanya dia pulang, napuangngi pema iyaro sahabana magalae massumpajang. Nakai sesungguhnya kemarin malam, pole na naseng okkoro bujungnge, aggoraka naseng wakkitallu, na de gaga naseng baliwi. Apa solusi harta saya? Nakkeda iyaro sahabana, jangan sampai itu sahabatmu yang ahli ibadah, magala massumpajang, magala mangaji, coba-coba gare menre okkoro seddie bulu. Iyaro naseng bulu'e, engka to tu bujung naseng okkoro. Tapi yang saya takutkan iyatu sahabatmu ahli ise neraka. Nasaba iyaro bujungnge melo mulauwi matu ko wenni, battu sumpanna dakhalan nar, neraka paccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka naila ini raja, menre siase okkoro, nainappa sinagorai iyaro sahabana, nakkeda, "Wahai fulan bin fulan, anu binti anu." Ternyata nappai sise gora, tiba-tiba engka baliwi. Nakkeda, "Ya, sayalah yang kamu maksud. Saya katanya ini, pura ko naseng kupamanaki waramparang sebelum saya berangkat ke tanah Makkah. Tega naseng iyaro waramparakku mutaro?" Ternyata ruhnya itu mengatakan, "Wallahu a'lam bissawab." Hanya Allah yang mengetahui. Nakkeda iyaro nyawana lapong sahaba, "Harta yang kamu titipkan kepada saya, engka naseng okkoro seddie kampung, saya tenggelamkan, ulimungngi. Saat sekarang ini kamu gali, de tu gaga lanya mo siddi perseng." Tapi dia mengatakan, "Eh sahabat, kenapa kamu berada? Mage nangka ko naseng okkohe? Semestinya kamu ini ahli ibadah, magala massumpajang, engka kokkoro bujung nomoro siddie nasaba battu dahalal jannah suruga, tapi mage naseng muangka okkohe?" Ruhnya itu mengatakan, "Iyana naseng pappewala'na he, narekko engka naseng bali bola silessureng, de naseng nangka nayewada." Coba bayangkan. Apa makna dari sini? Inilah gambaran, mo magalaki mabbere jamaki masigi, mallo lisu tuli mallalang lo masigi, tapi ko engka bali bola de nangka yewa yada, percuma. Makanya melalui hikmah Isra Mi'raj yang kita lakukan ini malam, iya ko engka bali bolata de na yewa ada, padahal lisu naki lo bolae, tapuangngi makkedai to sewa na tu ada. Karena Nabi mengatakan, baku bombe itu boleh. Jadi ko engka bali bolata de to melo mewa ada, itu ada jalan, tapi cuma 3 hari. Jadi ko engka bali bolata de ta melo mewa ada, tapuangngi. Kayak deki wako ada wah, tapi tellungasso mi jangkana. Ya, naliwangi tellungassoe, sewaki ada goling. Yang jadi masalah di kampung saya, ko kampungku, dega realita. 3 taunni gara-gara sandala mi lettu makkokkoe de nasewa ada, coba bayangkan. Sekarang yang terakhir, hikmah yang terakhir. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj, lailatan usra bihi ilas sama, engka siddi oroane naita Nabitta, ini khususnya lelaki. Engka siddi oroane naita Nabitta, "Wa may yaghlul ya'ti bima ghalla yaumal qiyamah." Engka siddi oroane naita Nabitta dikalungkan, ipakkolong-kolongi ero ollonna tanah sampai ribuan meter ke bawah. Makkutanai Nabitta, napuangngi malaikat Jibril, nakkeda, "Ya Jibril, man haulai?" Niga naseng oroane ipaddanteang naseng ollonna tanah lettu yawa? Nakkeda malaikat Jibril, "Bal hum min ummati," iyanaro naseng umma'mu wettunna tuo ri wanua lino, magala naseng malai tanana bali bolana sijakka. Gitu. Makanya itu Bapak Ibu ketahuilah, idi magalae malai tanae sijakka, itu 1 jengkal itu Ibu bukan cuma tanah yang di atas. Iyaro tanae kan pitu susun lo yawa. Iyala maneng matu iyaro lettu yawa. Coba, tanah pertama itu menurut penelitian, tanah yang kita injak sekarang ini, tanah pertama sampai di tanah kedua kurang lebih 64 meter. Baru tanah kedua. Jaji ko sijakka yala tanana bali bolae, muala maneng iyatu lettu pitu susungnge lo yawa. Makanya konteks hadis mengatakan, "Wa may yaghlul ya'ti bima ghalla yaumal qiyamah." Ipakkolong-kolongiko. Yasengnge ipakkolong-kolongiko, iparranteakko. Jaji matanrang matu ri esso ri munri ri padang mahsyar, iyana engka matu tau pada ko ipakkolong-kolongi ollong iyaro tanae ri ollonna, iyanatu matu tau tu biasa tuli magala male bali bolana tau. Makanya Imam Al-Qurtubi mengatakan, iyaro tu ipakkolong-kolongi ollonna tana, loi matu sappa iyaro bali bolana. Nakkeda engka naseng biasa tanamu kualahi, iyalani naseng rewa. Iya tosi matu ko iya punna tana. Nanale tauwe sijakka, nanasappaki matu ri esso ri munri. Nakkeda engka tanamu ustaz e, pura kuala ri wanua lino tapuabbawani, nakkedai kokkonni mattarru. Makanya sekali lagi, empat hikmah yang bisa kita ambil. Yang pertama, atinuluki ri tujunna riasengnge sempajang. Karena tujuan yang paling pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj, iyanaritu menre tarima iyaro sempajang. Dan yang kedua, jangan lewatkan hari-hari kita tanpa melakukan suatu amalan. Apalagi ko uleng Ramalangngi, Bapak Ibu, iya kaminang makanjae ko tuli mangajiki. Teruslah membaca itu Al-Quran. Idi mani tasseddi aya, taddua aya, tattellu aya. Ko de tamacca mangaji, cukuplah itu yang kita baca, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Atau iyaro ibaca subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Dan yang terakhir, idi magalae male agaganna bali bola yappisauni. Nasaba magai, "Wa may yaghlul ya'ti bima ghalla yaumal qiyamah," kamu akan membawa kecuranganmu nanti di hari kemudian. Jadi magalae mala kalukunna bali bolae, mubawa matu iyatu. Magala majjujung mala daung otti, mujujung matu daung ottimmu tu. Manyameng matu irita te kaba. Iya je pale biasa tuli kokkongi agagae. Makanya sekali lagi saya katakan Bapak Ibu, supaya acara kita ini tidak sia-sia, empat poin, ambillah salah satunya sehingga kita bisa amalkan. Mudah-mudahan apa yang sempat saya sampaikan, engka tu mabarakka, napada wedding riakkamalakang, podo bare, nato pada salama ri atuo-tuongetta ri wanua lino, lebih-lebih paha alabangnge matti ri akhera, insya Allah. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.